mga ini, maging kung anong bakunaan ipigtudok. Dagdag pa kini, dai siya kaibanan sa mga nabakunahan kontra sa virus. Mantang positibo man si Subehana na magiging efektibo ang bakuna sa indang lado para mas makapagserbisyo sinda sa publiko. Yan po ang alas 4 bareta sa lado nasyonal. Pinagsurat yan dyan sa newsroom ni News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor si News Manager Mardela. Bunjing tanay sa technical control kasabay si Mark Sian Madrid sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon na Lunes. 28 na kan Disyembre taon 2020. Bunjing makibawas po nindiit yung audio sa baba. Yung sa baba tabi bunjing yan. Okay na yan. Nagbugawak naman bunjing. Gari may problema ang control mo kayan. Yan, sige. Kami po nagtataon ni pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia kasabay ang paglaom na gabos po kita nasa ligtas na sitwasyon sa tahaw na inikan pandemya. Siyempre, dai kita po magpuknit sa panarig sa mahal na Diyos na sumanga naghelang kan COVID. Naghehelang kan COVID, padagos na yan na mabulong, asin dai na ining pag-ugbon kan COVID, bago na naman na klase, mapara na ang gabos na klase na ayan tabi. Buda kita po, dai man maulakitan kan kahelangan ayan, asin gamiton ta sa karahayan ining sa tuyang maray na salod. Ano tabi lamang ang sa indong pinagbimeryendahan, sagkod pighanda para sa papagihan. Ano bundingan sa imo dyan? Da sana. Same to you. Same to you. Same here. Ay naka. Bunjing, wala ka nung Christmas. May guaman, nagpadaraman si manin nin sandwich. Okay na yung buda. So, elbow macaroni. Ay na, pamahaw midig di bunjing. Tapos pangod to. Pigahanap ta kata, iguaning special na regalo sa imo si Jerry Lodovice. Oh, yeah. Katugon-tugonin na gadi kang pigahanap niya ko. Nagdulag. Pasiring sa nabuwa. Naara mo, naguli man si Bonjing. Tabi ano, sa ko yung chief tech. Asa mo yung chief tech, kapartner ko ngunyan. Pasiring man sa sayang familia, ano, duman sa nabuwa kang Camarines Sur. Sundo kita 5 p.m. Katuwang ko dyan sa news team ang pag-iriba ko si Jomar, si Jimmy, si Al sa kuyang mga compadres. Siyempre si Ans, si Luens, Buda, si Renz. Sa Manibela si Henry D. Boy Mata. Technical control, yun na po ano, si Bunjing na unambitan tana. And si Mark Sian Madrid sa IT. Sa newsroom, si Direk Edwin, nakamonitor man, News Manager Mardela. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Uy, wow, may isa tayong tiga-panginig. Pansit Batu, Buda Pandeagua. Ba naman talaga. Diyan sa Daraga, mga taga-Daraga ini, maray na hapon tabi sa indo. Sira mo niyang bonding ano? Pansit Batu Buda Pandeagua. Okay. Sige, okay na yan. Ikaw na kitang listeners ha. Duaan para antabay ta. Ligaspi, good afternoon. Albay District, good afternoon.
Daraga, Siringman, sagkod sa man lain-lain na lugar na pinag-abot kan sa tuyang puwersa sa laog kan Rehiyon 5. Buda so sa luwas man kan Bicol, marhay na hapon tabi. Diyan man sa mga nakahiling sa samuyang official Facebook page. Hi, hello, good afternoon hali po sa Pilipinas. Yan. Yan ang samuyang official Facebook page. DCGB News Online. Para mo bunjing day ko piguhuna na maabot sa parte kan buhay ko sa kinaban, mahihiling kita sa bilog na kinaban. Baga bunjing adi. Para mamam sa kanto diyan. Para mamam ki tuba duman sa katanduan. Para mamam ki Jean. Ngunya nahihiling sa bilog na kinaban sus Mariosep. Nag-greet ka na sa madumigdi ka po ding mahiling ka sa telebisyon. Buda madangog lamang ang boses mo, mabati ka barang nin bunding na. Bu mo lamang madangog ka mga para antabay. Mariosep. Kaya nahapon tabi, no? Siyempre dyan sa YouTube, hanapon lang nindo ang DCGB Legazpi City, Philippines. Yan. Sige. Nagirumduman mo tabi tatabunjing kan may pig-istorya ko sa imo several weeks ago. Bago pa ining Christmas. Siguro later part ito kan December bunjing. Later part kang November ining taon. O early weeks kan Disyembre. Igo baga ko bunjing ni pinag-istorya sa imo na may saro akong barkada na susayang agum sulalake. So familia yaon digdi sa Legazpi. Susayang agum na lalaki sarong nurse. Okay. Sa sarong hospital duman sa Kamanilaan. Pamusong hospital. Nagpaabot sa ko ng informasyon so agum na babae. Minahagad nin ideya, buda naghahanap nin pasistema kung paano ta gusto na ngayang mag-uli kan sa kong agum. Nataman niya ko. Na bawal baga niya ko mag-uli. Gari niya ko, miss na miss ka na. Buda miss na miss mo naman niya ko. Pamundo ka nga dyan! Di niya ko ang kaipuhan sa nakaan. So sa iyang working documents, yung authority to travel, buda apur man baga niya koan. Pareho niya mo sa media na mga otorisadong magbiyahe, magluwas na daining dakol na requisitos. Buda niya ko, kaipuhanan so swab result 72 hours na pinagkondusir bago an sa iyang pagbiyahe. Di iyo, taon-taon mag-reply na naman. Iyo nga ni ngayaan tabi papapi ang problema. Tahabo na ngayasinda ipagpaswab. Di niya ko, ano ang problema? Tahabo ipagpaswab. Na normal niya ko na requisitos bago ka maglarga. Isa-swab test ka, 72 oras bago ang pagbiyahe mo, lalo na kung pasiring ka digdi sa Albay, Legazpi. Ta ito ang dokumento medikal na ipipresentar mo digdi man sa mga otoridad sa Legazpi. Una nga yapi ang problema. Natudukan na nga siya nin anti-COVID. Natuulan ako. That was later part bunjing kang November. Natudukan nga later part pa kang November. Naistorya ko kibunjing mga early part kang December. Di niya ako. Haloy ako na nakasimbag. Problema niya koan.
Kasuari niya ko natudukan so agumukan sa anti-COVID. So bakuna. Nadai pa man niya ko baga, nin bakuna ang pinag-aaprobaran an sa tuyang gobyerno na ipagtudok na digdi sa to sa Pilipinas. O kanakaagi pa ngayang si Mana Papapiyo. Very confidential nga ni ngaya inidaa. And iyon na ito sunadang og lindok kasubanggi, budak ka nakaaging banggi bujing, nahiling mo so public statement ni Presidente Duterte. Si Presidente Duterte na mismo nagbulgar, Sinopharm ngaya piyo. Di naglawg sa isip ko. Sinopharm man agad, gibuan sa China. Kuan ngaya piyo, sabi ka so kahuron ko ha, this is early part pa kan December. Dahil ko lang ini pinag-istorya pa ning todo ta. Dahil pa man nagpuputok ko niyan, mismong si Presidente Duterte na baga, so nagputok kan istorya the other night. Tinudukan na ngaya piyo si Agom, iguana ngaya, duman sa Manila. Ang kantidad ngaya kan sarong tudok, 20,000 pesos. Nya sa kataduang tudok bagaan bujing, pag tinudukan ka ngunyan, ang masunod na ba na indiksyon sa imo, sabi kan mga ki-indiksyon, after 21 days, lagatak na naman so 20,000 mo. Sumamuntar 40,000. Sa black market ngayon ini. Nya ko problemaan. Kaya pala niya ko day pinagpapaswab, ta posible bunjing, na pag tinudukan ka kaan, isuwab ka, natural, igwang madidetect na COVID. Ta tinudukan ka kan so COVID mismo baga. Tayo bagaan sa simpleng hororon, sabi kan mga doktor, kung ano so kugaw na dapat maging immune ka, i-introduce an sa lawas mo ning diiton sa na amount tanganing ma-reconnaisseran kan sa imong antibody, labanan ang kan antibody mo, and kung igwang maglaog dyan sa imo na araw ka na kugaw, aram na ninda ang panglaban, immune ka na. Iyon na nga ni ngayon Papapiyo, makatakot lugod ngaya. O sagkod sa naman duman, so sa mo yung horon-horon. Dahil ko aram ko nakauli. Tanya ko, kung igwaman sa niya kong sertifikasyon na dokumento, sertifikasyon medikal na ako natudukan na nin anti-COVID, kaya dahil na akong problema. Dahil man niya ko an oondrahon, kan mga nasa checkpoint, budakan mga otoridades lokal, tadai pa po, nin pinagtutugutan so Foods and Drugs Administration na bulong ining bakuna na itudok sa tuya digdi. Ta solamente ang magaw signal kan ang gobyerno. So niya ko, illegal iyan. Black market an. Sagkod sa, di in-interview ko naman si Dr. Annalilda Villen 2 weeks ago. So duman baga sa Tingog kan Banwaan, alas 9. In-interview ko si Dr. Annalilda Villen. Saro sa mga espesyalistang doktor digdi sa Bicol, pinagre-respeto yan sa mga infectious disease. Ining mga makatakot na helang na yan. In fact, ini si Dr. Villen, konsultantan kan gobyerno, provincial, DOH, gabos, kan ining manungod sa labantang ini sa COVID, sindaan nagpapralan out kan mga strategies. Napahapyawan man ni Dr. Villen, duman sa interview ta na, igwa na ngayakaan dengan sa black market, maski ngaya duman sa Davao. Di sinugpunan ko nga niya, kung madamas kiduman sa Manila, iguana, taday man aram ni doktora. Sa Manila nga, sabi ko, sa Manila, iguana nga niya ko, duman sa horon mi on air, buda online, 20,000 niya kong kada turo, kuwiyo nga ya. Oh. Maski si Doktora Villen, nakaisip, pero different place man sa Davao. Dahil milang ito na expound ba ning marhay. Ngunyan, unin na so, kaso nakaging banggi, duman sa statement, public statement ni Presidente Duterte, tinaram na mismo ni Presidente Duterte. Iguana nga yung nagpaturodok di sa Pilipinas, Sinopharm ang nagibo. O, mga soldados, o sagkod mo niya na alas 4 binasa ko, ni alas 4 news break, nagkapirang soldados daan na tudukan na, kaining bakuna. Suyaw na digdi sa tuan bakuna. Kaya lang, problema, taday pa man baganing pinagtaon ng otorisasyon ang gobyerno. Matao pa sa ng otorisasyon ng gobyerno sa otro taon. Pero ini nagkairin ito anao. Uni baga, Supersas Armadas kang Pilipinas, iguana. Mismong si Presidente nagtaram na talagang iguana man nagkaturudukan. Ano pa man? Di ba?
O, sabi ni kan tagapagtaramdaa, si Teniente General Cirilito Sobejana. Yan, so chief mismo palan kan Puwersas Armadas. Iguana nga ya, totoo nga ya, iguana mga nagka-irindiksyonan. Bayan. Kaya lang mo ang problema. Iguanang nagkapirang na indiksyonan sa kinaaban, including the Philippines, uminogbon nin ibang klase so COVID. Iyon na bagay ni Bunyi sa pig-istorya mo. Naramdaman kong kan pig-istorya tadi other week niya ko. Maputok na naman ning istoryang ini, bagong klase ng COVID, ang ngaran B117. O yan na baga, nadangog na nindo, nahiling na nindo sa telebisyon, nabasa na sa dyaryo, B117. Mas maringgis, mas madali, makaulakit, ang pigtitira, mga kaakian, 60 years old pababa. Ang mode of transmission mas makaskas. Hali sa United Kingdom, sarado na ang mga linderos kang United Kingdom, igwa na sa ibang mga nasyones na nagburutwa na mga helang na iyan. Question is, i-schedule ko naman nga ni, makihurong kita ki Madam, ki Doktora Ana Linda sa Miyerkules, ano ang bagong klaseng ining COVID? Buda, question, igwa nang natudukan, subakuna, sudati pang COVID. Ngunyan bunjing, mapuon pasana na naman ang mga siyentistas, ang mga medikos, ang mga pharmaceuticals, kipag-discover kan bagong COVID vaccine para sa bagong helang na ining COVID, ining B117. Ma-dissect pa sa nasinda, kan genetic code, kan COVID na ining B117. Haloy na naman na pag-i-studio iyan. And pagkatapos, mantang nag-i-studio sinda, dahil pang bakuna para sa bagong klase ini kan COVID, para orolakit na naman. Jesus Maria Joseph, sana po dahil magdakol. Kaya ingat sana po. Ingat tabi. Ninmaray, ta anlaban, abi nga di baga ni Bishop Bong, duman siya sa ayang mensahe kang Pasko. Dahil tasabot kung sagkod na rin ini matapos. Buda sabi ka para taram taba, kung sagkod na rin man ang katapusan ka ini. Ha? Sige, ingat-ingat lang po. Yan, nasa tuyang pinag-tawan ng doon, tanadangog na rin doon na istoryang ang kanakalis pa, ining pagbuto akan bakunang ini, ngunyan po na konfirmar na mismo kan gobyerno. Alas 4:30, sakto yan bunjing, pagkatapos kan sa tuyang hanap buhay, si Ands, naputol o nag-back out. O sige, pakalis kayo ni, yung tropa, kung iguana, go ahead. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Dini Cabredo, ta kami.
Paehang Ilbi sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Sa pagloob pasanakan taong 2020, kinahampang tana ang manlain-lain na pagsubok. Sa tuyang sinapar ang hamon kang pandemya, asin ang pasakit na hatod kang mag-inibong na mga kalamidad. Kudi, huni kita. Nakatindog, pano ning paglaom, asin pagtubod. Pinanindugan ta ang pagiging oragon na tabakenyo. Kaya maawot ko na sa satong pagrumdom sa kabundagan ni Hesukristo, gibuhon yato siyang ehemplo na sa ibong kang kadipisilan, pinangibabaw ang karahayan. Asin sa ibong kang pagsakit, pagkamuot sa kapwa ang pinadanay. Asin siring ka mga burak, asin pananom, kita mausbong, matalubo, asin mapadagos ang padayon, padagos ang pag-ahon, padagos ang pagbangon kang City of Love. Matalubong kapaskuhan, asin magayagayang 2021 sa Gabos. Ini po si Mayor Crisel, Cantabaco City. May panibagong simula Ngayong Pasko. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA No. 072 Series of 2020. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simplihon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos, ang paguswag, One Santo Domingo. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation.
God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Samut-saring mga suliranin at krisis ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumaan at dadaan pa. Patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem. Madama at maisabuhay pa rin natin ang tunay na diwa ng Pasko. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng Bayan ng Jovellar. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimel Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Numero sal tabi kang syudad kang Legazpi. Halos tabi sa rong taon na nasa irarong kita kisarong kadipisilan, sarong pandemya na data unaon nasa sa parunta sa tuyang buhay niya. Alagad mga tugang, manarig lang kita sa mahal na Diyos. Siya man sana ang sa tuyang pag-asa. Kita man bilang mga tao niya, kay puwanta ang pagkasararo, kay puwanta ang pagtiwala sa lambang saro. And siyempre tabi, ang kooperasyon, ang aning manampasan tayo. Yan po ang dapat nangunyan na isipan. Ang Christmas is about love. Ang pagkaamuon sa tuyang mahal na Diyos. Sa paagi kang pagkamundag kang umboy na si Jesus. Ini po manifestasyon man isarong pamilya na nakakaburinyo. Ang mga aki, kitawan taki, pahalagaan. Ini ang tunay na ehemplo isarong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang pahalagahan ang sa tuyang pamilya. Maybe sa ining purpose na baka nanilingawan ta na ang pigkitarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laon ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao in mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legazpeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Manalampasan pa tayo. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Ang
Enjoy 1050 pa sa Gold Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ubusin na natin, paradakan mga bareta. Ans, good afternoon, go na. Yes, good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, maski na nga ni puga-puga na ang patrabaho kan Albay Power and Energy Corporation katuwang ang mga naging volunteer cooperatives digdi sa probinsya kan Albay para ma-restorar ang supply ng kuryente na iman giraray na abot kunya na taon na pagsakompleto kan energization sa bilog na probinsya kan Albay. Ini matapos na sabihon sa DCGB News kunya na pagkahapon ni APEC Corporate Communications Officer Leslie Capos na nasa 84.48% sana na sagud sa ngunya na na-energize nindang mga barangay asin na munisipyo digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Mantenido na ang segundo distrito kay ang District 2 ang igwanin pinakalangkaw na porsentahe kan napailawan na mga barangay, partikular na ang 99.9% kaini, mantang sa District 3 nagabot naman sa 94.73 na porsentahe kan napailawan nindang mga barangay. Na medyo makamurumundo sa nangunyan dahil sa Premier Distrito kan Albay, nasa 53% pa siya naman napapailawan ninda. Sigun kay Kapos, puga-puga ko niya na pesos na pinagigibo kan APEC dahil sa mapalit na o kay mabalyo na ang taon, dahil pa ninda na kumbaga nakukuha o naaabot ang sendang promisa sa mga albayano na makompleto na ang pagbalik ng supply ng kuryente matapos ang mga nakalihis na bagyo kan nakalihis man na bulan na Nobyembre. Sa First District, 54% more or less. 53.3. 53.3. Lapwasan na ning diit sa kabanga kan kaipuhan na i-restorar. Yes. Ano yan? Kasabay na dyan, so dahil pa na-restorar ang tiwi? Ang tiwi, nasa 36% pa sana ang restore. Dahil pa nga ni nagangabangaan ang na-restorar man duman. Roger. Biyo na bagang nagsurat publiko, open letter, si Alcalde Ami Villanueva. Oo, nasa last part pati naman na sa hindi nagkukuha kuryente. Iyan ang makamurumundo. An aramo an stabi, dawa anong kupot-kupot. Statistically, improbable na makaparestorar talaga nin kuryente tulos-tulos ang apekta ang demand. Ikumpara mo naman sa indang capability, personnel-wise, logistically-wise, tibang. Yes, tama ka dyan. We never learned kung paano masosolusyonan an dakol ng bagyong uminagilig di sa tuya. Dahil nanggad iyan. Kaya kahirakan mga dahil pa ning kuryente ngunyan. Tabi, lalo na, kung igwa kang kuryente, ipara kimala Diyos, marautan ka mo nin supply ng kuryente, dipisil ta so mga linemen ninda gigamit sa pag-restaurar sa First District. Oo, tama. Oo, isus ko. Sige, tabi. Kung ilaladawan pa sa piyunig di sa datos na tinaon ni Kapus, duwa na sanaan munisipyo na, o tulo na sanaan munisipyo yung below 50%, yung ining tiwingani na 36%, sumalinaw 31% pa sana. So baka kay medyo nakakalangkaw-langkaw, 41% man sila. Oh, pero it took how many months? Pero ito, so bagyong uminaragi sa to, Nobyembre ito? Nobyembre pa sa piyo. Oh, yan. 2 bulan more or less. Ano? Jesus ko. Sige, tabi.
So hopefully by 2021 sa promisa man ni Kapos ma-realize na so plano na talagang totally completed na ang energization sa bilog na probinsya kan Albay. Sige, kumusta na pala si Sir Leslie? Okay na ba? Okay man siguro. Sige, sige. So yan tabi surveyoan sa tayo mga student sa Albay District and sa Galero DCGB. Salamat, Anz. Sa aga, baltadahan tayan, di sa tingog, o, sa tingog kan banuan, alas 9, or sa aga, limitado kita, 9 to 10 lang kita sa aga, no? Hapon gayod, Bicol target, ha? Sa Martes sa aga, yung DSWD, malaog po. 10 o'clock pag aga. Kumpadreng Al, go, good afternoon. Good afternoon, Pani. Nagtaon in asigurasyon ang dole na direksyo ang pag-release nindanin budget para sa tupad program o tulong sa mga displaced workers dahil kan epekto kan COVID. Yan ang pangako ni Dole Regional Director Joel Gonzales. Kasunod diyan kan sunod-sunod naman na mga payout o release sa mga barangay bako sa nadigdi sa Legazpi City, pwede magin sa iba pang parte kan Kabikolan. Sigon kay Gonzales, iyan ang tugon sa inda ni Dole Secretary Silvestre Bello III na dapat talaga matutukan sa mga barangay ang mga nagkawaranin trabaho dahil kan COVID. Iyan sa pagkipagtabangan man kan mga barangay officials na iyon nag-identified sa mga potential na magiging beneficiaries kaya na agad may mga requisitos man na mga pag-comply iyan. Yan palaway do ay napigibong yan kan Dole na maitawin ni sa mga qualified na beneficiaries sa iba-ibang mga lugar. Ako sa nadigdi sa Albay, sa Legazpi City, kundi sa pang Kabikolan, espesyal na na-mention ni Director Joel Gonzales at Katanduanes na talagang nagulpi aning mga minaging kalamidad at kasamay naman ang COVID. Kaya yan ang saro sa mga pitutukan ngunyan kan Dole and may asigurasyon na after New Year, Lord sa mangyaray ang sa indang magibo na pag-release o payout sa mga beneficiaries kan tupad. Roger! Yan pa din informasyon pa sa luwas sa Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa informasyon hale sa Department of Labor and Employment. Si Luens naman nasa linya. Luens, go, good afternoon. Salamat, Sir Pio. Maray na hapon. Maray na hapon sa kabus na mga parantabay. Happy New Year sa mga dagdag pang bareta. Bigahan tingon niya ni Kapitan Armando Toledo kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Ansarong daipa mitpit na persona na nagkibo tabi Sir Pio ng fake account sa Facebook. Para i-chat siya nin man lain-lain at taramon asin patakuton siya na tatapuson an sa iyang buhay dahil man yun yung hiran. Grabing gulo-gulo na ni Kapitan Mando. Roger. Ano so account na pinagibo? Roger, ini tabi ang pinag-unambitan ni Toledo sa DCG Medios na may sarong naggibo din fake account na certain Eric Limsi na pangaran. Lalaki ining naka-brace ang naka-profile picture, asin bigla sa iya nag-chat nin Kapitan, grabe ngaya ang islo mo. Tulong bala ka sa ngaya, kagadanon ta ka ngaya, etc. Ay kung ako magkapitan, haloy. Magpahiling ka. Sabi nga yung Kapitan, magpahiling. Yan. Oo. Dahil lang kay ni sinimbag pa ni Kapitan, so nag-chat, kitistingon mo nga ni mailing ngayon tibay. Si Kapitan pa? Oo. Ngunyan tabi Sir Pio, dahil na matunong si Kapitan, nakipag-coordinate rin sa Anti-Cybercrime Unit kan Campo General Simeon Ola. Yan. Asin oras na matrace din dahil ni kung sisi ining tawong ini, sa iya ining kakasuhan. Correct. Roger, taan mga siring kining bagay, dahil niya daw ini kukonsintiron, tatibaad daw no, siya nga ni Kapitan mismo kan barangay, pigigibuanin mga siring kining mga salang gibo-gibo, paano pa daw kung ordinaryong tao, ang gibuan asindan yaran kan siring kining pigpapatakot naan sa iyang kaligtasan. Ya, Buda, grave threats na yan. Correct. Bako na yan basta-basta. Roger, tadatabi, Sir Pio. So, pwede matrace ining mga nagdadangog dahil ka mo magparagibo-gibo ka, anta nati-trace iyan
kan anti-cybercrime division kan mga otoridad yung IP server sa pag-create nindo kan account nati-trace yan. Correct. Dawa ba gamit ka mo dining peking ngaran na Lewins Marcena? Trace ka mo dyan. Trace the trace. Ngunyan, pag nalukit ka mo ni Kapitan Mando, gabos na legal na laban, ibababa sa Indo. Correct. Sige. Oo. Asin ini tabi Sir Pio, ipinagunambitan ini, pinagpaabot ining impormasyon ni Kapitan Armando Toledo sa DCGP News. Tangani nang magserbi man na ihemplo sa publiko na kung may nagbibiktima nin mga fake account, nagpaparachat nin mga manlain-lain, magreklamo sa anti-cyber community na pag nasusok ini, kasuhan nga ning makatanakan mga pinagkikibong sala. I-block sana ito ni ko. Madali yun mas. I-block sana. Dahil ang problema Buda, tama ito na nag-coordinar na sa anti-cyber crime division. Ipa-blatter niya na pati. Buda, use the full force of the law. Correct. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya, halidigdi sa Bugtong, Legazpi City. Ako po, si Lewens Burse Barcena. Thank you so much, Lewens. Nang ginibo ni Kapitan Manduta, yung araw kay itong nag-chat sa iya. Grabing dagit. Mario Sef naman. Kapitan Mando, maray na hapon tabi sa mga Happy New Year. Salamat kan sa inyo paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayo na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Namipidan sa